Цӕгат Ирыстоны кӕронмӕ ӕрхӕццӕ сты ӕнӕкусгӕ бонтӕ. Фӕткмӕ гӕсгӕ райдыдтой кусын республикӕйы рӕвдауӕндӕттӕ. Регионы скъолатӕ ахуырмӕ рацыдысты ӕрмӕст райдиан кълӕстӕ. Хистӕр ӕмӕ астӕуккаг кълӕсты, стӕй уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕ уал ахуыр кӕнынц дистанцион хуызы. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Хуасдзауты Алинӕ. Скъоламӕ бахизӕны сабитӕн барынц сӕ буары тӕвд. Кӕд бӕрзонд нӕу, уӕд скъоладзаутӕ цӕуынц дарддӕр кабинеттӕм. Алы къласы дӕр ис маскӕтӕ ӕмӕ санитайзерты ӕвӕрӕнтӕ. Уӕлдӕф боны дӕргъы цалдӕр хатты дезинфекци кӕнынц. Скъоламӕ ахуырмӕ абон рацыдысты ӕрмӕст райдиан кълӕсты ахуырдзаутӕ. Темӕ ку фӕссеккон сувӕллонӕн ӕ температурӕ фӕббӕрзонд ӕй, уӕд ес нӕмӕ скъолай дохтир, медсестра, ма сразу сбардзӕнцӕ, ӕркӕсдзӕнцӕ, ма нӕмӕ ес процедурный кабинет, цӕттӕгондӕй изолировать кӕнунмӕ ин ахур скъоладзаутӕй. Ма уоми ба бацӕй сувӕллон цалинмӕ родительтӕ фӕззиннонцӕ ма райсонцӕ. Уроктӕ еугурӕй дӕр уодзӕнцӕ расписание куд финстӕй, уотӕ. Еугур предметтӕ дӕр ӕнӕкъулумпийӕй. Фӕткмӕ гӕсгӕ кусын райдыдтой рӕвдауӕндӕттӕ дӕр. Скъолайы агъоммӕ уагдӕтты ӕххӕст кӕнынц ӕппӕт санитарон домӕнтӕ дӕр. Къордты лӕууынц рециркулятортӕ, сӕ руаджы ӕппыныдзух уӕлдӕф сыгъдӕг кӕнынц. Райсомӕй ӕппӕт сабитӕн дӕр сбарстой сӕ буары тӕвд. Рынчын сывӕллӕтты нӕ се хсӕн иууылдӕр кусджытӕ дӕр кусынц, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Куыстӕй дӕр рынчын ничи у. Бирӕ сывӕллӕттӕ нӕй, ӕвӕццӕгӕн, къуырисӕр кӕй у, уымӕ гӕсгӕ. Уый тыххӕй ма иннӕтӕм дӕр адзырдтам уже, ӕмӕ се хсӕн рынчын сывӕллӕттӕ гыццыл ис. Республикӕйы дӕрддзӕф районты ахуырдзауты нымӕц бирӕ кӕм нӕу, уыцы скъолаты ахуырмӕ рацыдысты ӕппӕт сабитӕ дӕр. Райдиан кълӕсты скъоламӕ ракӕныны уынаффӕ рахастой, сабитимӕ дистанцион хуызы ахуыр къуылымпытимӕ кӕй цӕуы, уымӕ гӕсгӕ. Родители сегодняшнего. Абон сабиты ныййарджытӕ райдыдтой кусын, уымӕн ӕмӕ улӕфӕн бонтӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ сты. Сывӕллӕттӕ дистанцион хуызы куыд ахуыр кӕнынц, уымӕ сӕ цӕст ӕххӕстӕй дарын сӕ бон нал уыдзӕн. Уымӕ гӕсгӕ рахастам ахӕм уынаффӕ. Афтӕмӕй скъолаты фадат уыдзӕн кълӕсты куыст афтӕ саразын, цӕмӕй сывӕллӕттӕ кӕрӕдзиимӕ арӕх куыд не мбӕлой. Республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй ацы къуырийы кӕронмӕ астӕуккаг ӕмӕ хистӕр кълӕстӕ ахуыр кӕндзысты дистанцион хуызы. 60 азы хистӕр ахуыргӕнджытӕн баххуыс кӕнынӕн та фӕсидтысты педагогон факультетты студенттӕм. Хуасдзауты Алинӕ, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ.